everyone, and welcome to Drama 2026, the channel where laughter is always cooking, gossip is always walking around the neighborhood, and every little problem can suddenly become a very big and very funny drama. Here, you will meet many colorful characters who bring the warm, playful, and unforgettable Ilocano spirit of the Philippines into every story. From silly misunderstandings to everyday family trouble, from funny neighbors to unexpected life lessons, this channel is full of humor, heart, and the kind of stories that feel close to home. So get comfortable, relax, smile with us, and now come and listen to the story. Na mga orasyon, Ana. Anda ni Norma. Ay! Si Kamoy Gayam, Aladdin. Wine! At dati anak ko. Ay, hey! Anya ngay day ta imut mo baro. Ay, kwa. 5 siopaw. Ken may sa abigaw pansit. Ay na! Ay, nagkibasain. Anya, siupaw day tangay. Asado no bula-bula. Asado, Nana. Ay, wow! Mayat nga raw da. Paboritong day ta barag. Malalala, sumrekan. Tay nakayaban jay anak ko. Wine. Uray, di mo ni katay ta chinilas mo. Ha? Isarap mulatan, baraw. Norma, agsukat ka. Taada ni Aladdin. Umay nakamanin pa siyare. Ha? Mayat mo tibadok na lang. Agsukatak pa lang ngaya. Uwan agpado ka, iti sleeveless. Kuntay medyo nakiting ti pantalon mo. Tapno, masisirap dita kinapudaw mo, anak ko. Aday takay manon. Ngamnay, di mo pala aklunan, wine. Bayab nga agaram lata. Pang subukam, no talaga mo ila na pudnukin ka. Wine. Anya? Alan, Norma. Aklunan na ko na. Pangaasim. Ay ayatan ka unay. Sigurado ka. Ay ayatan na ka di talaga, Aladdin. Uwan nga ron. Alan, aklunan na ko. Ay kwa. Jack pa'y mo nakasagana ang makinobyo. Ay na. Bumakit kan abalasang, Norma. Magpakpakipot ka pa'y laang. Aklunan nakit din. Amukmut lang da panagayat mo kanyak. San aya? Kwa. Tingi-tingak pa anay bagtirik na ka, ha? Kanon tupay ngay. Mapmapanin taldaw. Tapno makapagkasarta ko man. Wan, agkasartan tumatlaang. Ngam saan pa nga itaa? Tadi ka pa'y mga rod inaklon. Aganos ka takas ta talaga ti agaram. No di ka makaanos, di sumapol ka niti sa bali nga aramam. Ay saan? Sikat ti love ko, Norma. Sikat ti kayat ko nga asawaan. No kasta nga rod, aganos ka tane, jak pa'y mga min makadesisyon. Narigat nga min tagdardarasudo sa mga deng. Iso pasensya kan Aladdin no di ka pa'y lamaaklon itawan. Sige nga rod. Agano sak. Basta di nakto ko mga rod pa ayan Wan, pang-asim. Manungay tintid ni Aladdin kan ka akwarta. Ni, awam mo tintad na kwarta nanang, adaya. Na, kunak man no kwarta jayaw awat na itaykin ka. Saan? Tissue brown. Pagpunas ko kano itilingit ko. Na, ay kita tamang matin nagtiriknam ken ko parigatem pay iti husto. Tapno regalwan na ka. Tano aklo na madagaw sayawanan agsardengan nga agregalo ken ka anak ko. Ha? Sa mula agregalo ti lalaki kay no ararmod na pailaang ti balasag. Ngam no nagasawa danton awan laam mo kaon. Pagan da ngay ti mang regalo ken ka no asawa da kan. Isuadi mo pala aklunod ni Aladdin. Why? Tapno agregalo latakin ka anak ko. Ne, ang dami insangpit mo ang nakabigao apansik anak to. Wan tatang. Hindi yukot yun na ita. Ta irigalo kin ni Norma da ita. At natain lasin ko ako kayo dyan lamisaan.
kinalubak. Nakaado kan iti regalo kin Norma. Ngam, awan sama namnamam kin kuha na anak ka. Adda tatang, agpakpakipo lang dayjay. Mariknak, kayat nak dayjay. Madlaw mo met iti babae, no addarik nanakin ka wano awan. Sa bagay magkindi Ngumnay, kita ma. Tama ka no agbambanog ka lang mat anak ka. Sayang tigastos no ko Saan tatang? Asawaik to ni Norma. Naimbag nga orasyon na inyang. Pasyarik man ni Norma. Hey, si kamu gayam ala din. Ala, sumrek ka barok. Na, awan sa mo, bi mo ita barok. Uwan na. Ta awisik ko man ni Norma amangan iterwar no madamdama. Aya. Agtugaw ka. Baraw, mabalinti sumurod. Uwan na. Mabalin. Sige, talo tayo ama panmangan ni Terwar, nana. Ay, sige. Mabit lang nga ron tagpilisak, wan. Oray ta nagdigusak idi agsapan. Ay, mabit lang. Ayabak pa'y gayam ti anak ka, wan. Ay, nalipatak mitain. Masadutak kumarumwar nanang. Masadot nga. Kakaiso na nga adagi libre. Laki dahin, agpulis kan. Agur-uray ni Aladin, ije salas. Awan no, ingkapay kasarsarita biin. Sa kanto agpulis intong madamdama. Apay no da kayon ti rumwar. Masadutak ka talaga. Agbinulanak ngamin. Nagloko kan. Apay, siya kaya ti ararmon ni Aladin. Kasi kamay. Naimbag no kayat na ti agilibre, no awang ka. Kaya't na siguro tamabain ka da kayo, nanay. Ay saan? Basta talo tayo arumwar, Norma. Mabiit tayo laang, may. Lala. Intay lamangan. At iti pagpilyan iti makanan na. Agpili kayo iti gatyo. Excuse me. Orderon nyo amin akayat yu akanan. Ay, nakapilya kita yun, Barok. Anyo ti order yun, nana? Daytoy man kanyak, Barok. Kan daytoy. Daytoy pa'y. Sige, nana. Siga nga, Norma. Anyat kahit mo kanan. Daytoy latan, Aladin. Sige. Ay, daytoy pa'y gayam kanyak, Barok. Tapno, adda pang dessert ko ako nada. Sige, nana. Mabit lang, ha? Taayabak ti waiter. Nanang, nagadumot yung order yun, ngay. Maibos niyo dagi jay. Ay, kud. I-take out ko, Nujak maibaws. Abay ka ba, uy? Wala ni nanang, di kay lagbain. Orderin nyo amin na kayat yaw kung nanangaraw. Di ka di agkapoy-kapaw si ka, Norma. Kakaisuna libre. Aladin, Barok. Madamag kumanlaang manumo nga iti sweldom iti panagmik-mekaniko. Dakil siguruan niya. Saan man, nana? Eksakto lang. Ay, wala nga, matlays. Adda permanente at trabaho, Barok. Kaya't kaunay para kan ni Norma nga may nagagat ka na kaw. Nasingpay kan saan ka pa'y anaimaw. Agyaman ak nga rod, nana. Basta anusam nga armen jay anak ko awan. Tapat tsak. Kaya't nakadayjay. Agpakpakipot la dayjay kay. Amumutan ti babalasang nukwa. Agpakipot da. Wen, ngam kasla matuo ka nak man minsan. Nagbayag nga klonen nak. Bayab ta turugak to, Barok. Ibaga ka di na ipaybayag ti panangaklon na kin ka. Alaman nga rod, nana. Aywan. Mabalinti umutang, Barok. Manuti utangan nyo, nana. Kwa.
Uray 5,000 kuma no ada. Tano kwa kasaritak no madamdaman ni Norma ta aklonan na kan intong bigat. Ha? Ay sos baro. Kabuteng naktian ako. Nuan niya ti ibagak tungpalin na dagaws. Adda ka day maipautang mo kanyak baraw. Awan kwartak dito'y nana. At day je balay. Umaya ka jay balayo baraw. Asidig mo laang. Ha? Sige nga ron, nana. Agpakadak lang kin ni Norma. Nay, adda ka ba dito'y balay Mare? Apat? Anya, gagara? Ay, awan. Adalaw may kubuludan. Bumuludak man iti dagaw ken Aladin nga anak mo. Ha? Apay, pagusaram iti dagom ay Mare. Ay kapag dait ko anya pa ingay kuma. Ha? Nagadayumot ti umay mo pagbuludan iti dagoman. Asidag pare. Manula ang binutaws. Nagasidag. Papanan nyo, nanang. Maluman Agawawis ni Romana. Nadaka no papanan may. Ay sus, di kay man makikuykuyog ka ni Nana Romana. Tanabisyo dayjay. Amang ano isungsung na kayo. Ay na, sana problema day tabisyo. Tabakbakitan kami. Ipapasmin ati agin jaw. Tamanula atawadan ti panagbiag may dito'y rabaw ti daga. Nanang, Kin maisa amu may ti limitasyon may. Sige, papanak amangan no marabianak man. Wano saan, makiturugak tang ije balay da Romana. mano ti balon mo ditain yang. 5,000 Romana. Mayat nga raw. Si kapay lati makamu itan niya. Tasyak tuno sumarnaw. Pangabaken ta day ta. Ag-triple day ta numadamdam Ay, sa anak nga expert iti ay ayam yaw mare. Isuasikan ti mangidaban. Wen, awan problema iti day ta. Isilaang maray. Anya kamiten Romana. Kunam pangabakam jay kwartak impaabak mo ba? Ay, pasensya kan mare. Agmamalasak mutten. Italaang matakastoy. Sigo da mga babakak no kwa. Asa na bali ta bumawi ta numaminsan. Awan kwarta ko. Kumutang ka manun Sana bali ta nasingpa mo dya sotor dya anak mo. Utang amkik di ti dakkel. Ta sigurado adin ang tumala pabayadan kun ka. Hindi nakisuraw. Tamok ti aramidag. Ay, agawit taman laagay. Sayang jay 5,000 kaw. Bumawi ta numaminsan, mare. Saan ay? Awan pa nagtalagkukin kan Romana. Ay, naimbag nga oras mo, Aladin. Ne, hindi kayo magayam, nana. Sumrak kayo Ay, jak sumrukan barok. Ibagak dito yung tigagarak. Ha? Anyat gagara yun, nana? Akwa, panayunak kuma tayo utang kukin ka. Pagpuunak kuma, itinegosyo. Aglako ak itiwagwag. Dua abulto jagatangag. Iso 10,000 ti kasapulak nakaw. Ha? Pag-aasim ka di abaraw. Di ka madanagan. Taaklunan na kan jay anak kaw iti mabiit. Mabit lang nga ron, nana. Sumrak kayo. Taurayan yung di kwarta. Ay na. Agyaman na kaladay nakong. Ay talaga naparabor ka anak ko. Kayat ka nga agbali naman nugang. Paglakwan nyo nga itiwagwag, nanang. Nagadumo na kita ginatang yu awagwagan. Padasik ti agon line ceiling ako nada. Nangalaan nyo nga itiinggatang yu kadagita. Kainutang ko Ay na. Hey, nagpipintas mo tindag ito'y natumpo ng awagwag. Oh, wow. Ayun! Wow!
Branded mat abadbado kan jacket dagita. Ay, Ay, nangina dagita no maila ko nanang. isan, sayang daytoy no mailako, kukwa akong dagitoy. Anya, di malugi kayo no kasta, sa painutang yu tinggatang yu dita. Saan na balin makamuditan. Basta kukwak dagito yun na ba daw. No, at na dyak kurso nada, isuntaon tilakaw. Ay, sayang dagitoy no mailakaw. Branded ko naman. Maudin da ito ang panagutang yung anana. Tane, adun ti utang yo. Wine, promise. Jakon umutang kin ka baraw. Wine, ta usaron mi kininorma dyan na batay no kasar kami. No aklunan na ka. Ay, wine, aklunan na kadayjay. Siyak, ti makamaw. Nagbayag mangar nga aklunan nak. Mabitayin baraw. Ibagak ta aklunan na kan. Kaya't nakajay anak ko, wala din. Norma, di may adda panagayat mo kan ni Aladdin. Ha? Apay nga amuyo nanang. Ay na, uray di mo ibaga, anak ko. Amog ka kurso na damit ni Aladdin. Oray asino mo siguro a babae. Talaga nga gusto kan kwa na. Ta, nasingpait kan nagagait. Naparabor pa'y. Nanang. Iso nga akluno mo ni Aladdin, wine. Ha? Kunak man no kunayo ajak pay laklunan. Akluno mo. Kasi mo. Akluno mo. Tulagan tayon ti kalay sayaw. Nagkasar kayo kidain. Kasano ngay Norma? Aklunan na ko na. Hala. Wanan Aladdin. Oh, Ay ayaten kamat. ang yaman nak Norma. Maragsa ka nak. Inayat nak matlaangan. Sigudan nga agayatakkan ka. Linaplap naklaang tibagik. Tama nga no ko na mga isi to getak. Oh. Kasano? Agkasartan? Si Kaman. No anya ti pangadang mo di si kati masurot. Ay na, kamaudyanan na. Ang kalay sabay langin dagiti anak ta abalayan. Ay, win nga raw na balayan. Ay, naanos ni Aladdin na nangaram ken ni Norma. Ta medyo nabayag nga inaram na. Uy na, ta nagpakipo mo iti husto ti anak mo abalayan. Sana pakipot ti kasjay. Inamiris na la na imbagtirik na. Ha? Ay, uy, huwag ka di. Agaw ko lang abalayan. Kay kasanungay. Da kayo muti linalakyan. Iso gastos yo amin anya abalayan. Tanay, awanan kami. Awan may tulong may nga agin na. Iso nga anusan yun Uy, talaga maagastagay. Gastaws ti lalaki ti amin. Isu adi kay to ag gastaws inton kasardag iti ubeng. Itatanalpasan ti kasarmikin ni Norma nanang. Ipakitak da ito ka na kayo. Oh. Na. Hmm. Anya day taanot, bok, barok. Listahan lagi ti utang yo, nanang. Anya! Na! Kunak man no di mon pabayadan dagijay, ta inasawa mo ti anak ko. Saan anana? Awam mo tulagan tayo akasta. Basta timbagayo ide, umutang kayo. Iso pinautangan kayo. Nasurok a 50,000 pesos amin analalayo kanyak, nanang. Urnong ko dayjay iti mano atawin apa nagtrabaho kas mekaniko. Iso abayadan nyo. Tapno adda pang rugyan mikin ni Norma. Bukwa. Wunang, no saan nagapo kanyak, ti nakainaklaw ti anak ko. Dinurugak nga aklunan na ka. Pagyamanak ano kasta nanang, ngam no utang kat masapul abayadan. Awang ka di konsiderasyon mau.
Katugangan akmutin na ka. Apay pabayadan pa'y laeng aya. Wala ata kwartak dayjay nanang. Pangrugyan mi kininorma. Pagnegosyo mi. This drama is owned by Jenna Almoite Drama YouTube channel. Tulungan nak amang singir kini nanang Norma. Tigayat na. Ilibre kong dayjagan ko na. San ama balin ah? Eh, kwa. Awan mo't kwarta ni nanang pagbayad na Aladin. Diyak matpursaan nga agbayad kay. Uray ininot. Basta bayadan na. Uray linawas nga agbayad. Sige ate, ibagak to. Alang aron. Pag tinulungan ta asingiran ni nanang. Pasensya kayo nanang ngambilin ni Aladin asingiran kayo kano. Ha? Anya mo da dyan nga asawam. Sige rin nakpailaan. Apay saan alibre da dyan aya? Agasawa kayo mo tayo. Kwarta na idibarupay laang dayjay nanang. Isu nga dakarbangan na nga agsingir. Ha? Diyak laim pagaro pa kas dyan ti ukali ni Aladin. Kung na man lano nagsingpay. Sinamki din. Ha? Ay, saan Ay, ayatok na Aladin. Apay kumasinaak ngay. Kan may isa nagkasar kamin. Siya ti patsem, Norma nakaw. Sinaam ni Aladin no ko nagsinaam. Lading itok. Ngam di kay mapatgan iti dayta. Nagkasar kamin iti asawak. Kan ay ayatok unay. Anya? Agbayad pa din. Tano di da kay ipabarangay. Urayin inutan nyo abayadan. Lay, papanam kumaray. Inak man makilabada, mare. Isupay titangdan ko, tapagbayad ko iti utang ko. Ha? Utang mo kani Aladin manugang mau. Wine, Romana. Na, kunak man no libre dayjay. Apay pabayadan na pailaang. Huwag nga raw. Iswa masuro na kiti dayjay alalaki. Kunak nga raw da sinan lang jay anak ko. Di na mo kayat, maray. Na-inlove sa ni ti dayjay alalaki. Ay kat siyempre, asawa na nga rudon. Ingka gumaak nga rud ti nagtrabaho kat iniinot a binayadak ti utang ko iti manugang ko. Nagsakit tinakam ko'y didamo, taninamnamak at talaga dinan pabayadan ti utang ko kenkwana. Ngambay at ti panaglabas ti aldaw, namiris kumatla nga siyak dayan ti bidot. Mababainak iti bagik. Tunggal malagip ko dayjay ngay nararamid ko, lumlum na dak iti bain. Alakastan, ti kabsato no gayem mo, inyang. Alagagayam di tanti nagpatinggaan, ti kapadasan ni kabsat inyang, dito'y drama tayo. Manang! Biyanan! Kita man, to'y blouse ko no bagbagay ko madlaang anak ko. Ni, barbaro man tabado yun. Nangalaan nyo nga'y. Wen, maya mo, bagbagay yun nanang. Sabong-sabungan. Ay, kat, regalo man jay amamon anak ko. Talo da gitoy. I love you kano. Aday jay balay jay dua. Kastoy matlati style da. Agam sabali la kolor. Aya, ay naimbag man. Umapalakmanon. Kukuha mo jay may sano kayat mo anak ko. Saan regalo nga rin ni tatang kada kayo. Alaki din. Kukwayo tayo jay nanang. Ketapno saan ka nga umapapal kanyak anak ko. Ay, nagdungo talaga ni tatang anya. No kaano alim makay. Isumati pa nagbalin na nadungo kan nalailo kada kayo. Wen nga ruda. Agam, sigud mo't kit din ang nalailo kan nadungo jay amam kanyak. Kimaro lahita. Ay, imbag kayo pay. Angam siyak ngay. Apa ay, saan ang nadungo ni Ramil ken kaaya anak ko? Anya mo dayjay ngay. Di nanto pa'y malagip ti birthday. Kan uray ta anibersaryo may, di na malagip. No jak ipalagip, awan Apay nga tangay. Dinala tol-tola dun jay amam, nakaswi-sweet
unay kanyak. Labnak ni tatang mo. Wen nga ron, nadlaw ko mo day tananang. Angam kaslaki maro ti kinalailo na italim makayan niya, nanang. Ahon na, permi Grabe nga ron no kwa. Siguro, no agbinula nakpailaeng, madyan ka pa'y anak ko. Anya? Sorry, Elpidia ha, sweetie. Wen, medyo naladawa ka na gawin ta. Nag-meeting kami a drivers. Kanayon mo ti pa nag-meeting yun, narding lakay. Wen nga ron. Lumaminsan, kasladyak kayatan ti umatindar iti meeting. Ang mamulta ka nung amin ti saan na makimeeting. Anyalat pag mit-mitingan nyo aya. Kumkumpurmi Ay, wen, ada in-take out ko akanam, sweetie. Anya, sabay nagluto lakay. Nangan kami ni Tirwar, iso nga in-take outan kamutin iti kanam, sweetie. Ala, umay kanta, mangan karwag. Tayo paboritom nga adobo na ita. Kan ada pa'y pansit, kan siupaw. Kan ingkatangan kay tinapudot a pandesal. Ay na! Nag-iibasin. Alagarod. Agkape ka nga rod bayat ti pandangan ko. Tapno adda ka duwag. Ay, katuwan Jakmat kayat nga awan kaduam amangan Subuan ka pa'y no kayat mo, sweetie. Saan? Nalabas kamot, narding. Kislamot kakaskasartan no kasta. Ay, kat mabalintamot nga isublay, tinapalabas bakit. Hindi kakaskasarta pa'y lang. No kayat mo mapantapay ang honeymoon. Anya? Sanen, sayang ti kwarta. Ornungan talaangan apaggatang iti maintenance ta. Mare Elpidia, nakita kayo iti agsapakan ni pare Narding Mayat mo ti kakapyan nyo iti paraangan nyo. Aginggin nantil kayo, Una yan. Pasensya kan, Mari. Ang saan mi nga igaggagarakan nila kay tikas jay at charme. Talaga lang kami na very sweet jay asawak. Ay, makapaapal kayo nga raw. Tauray bakit kan lakay kayon ka nalailo kay latay titunggal maysa. Adda iti lalaki day tamare. Isuda ti mangdala iti dayta. No nalailo da kadagiti asawa da, naragsak ti panagdenada. Imbag man ta nagtalinaad ti kinasweet ni pare Narding. Angam ni kumpare, ay na, idilim makaya nawanan. Nagkupasan ti kinalailo na. No idi ka bambanwagan may awan makunak keng kwana. Ta talaga a very sweet mo't Ti kaya nakatipilaklat ta keng kwana. Angam itangay, ultimo pagidaan, dandanidinan kaya ti makikaida kanyak. Aya? Saan mo't nilakay ko? Kat no nakaara ko platakanyak iti agpatpat na nga uray nakadagdagaang. Aya? Ken kadarumwar iti agsapa amapan agpasada. Ada goodbye kiss na. Ken no sumangpat umagaglata. Ay, nagmayatan. Man-mano ti kastamare. Oray lakayon ka nalailo latta. Yuwin nga rod, Mare. Iso makunak swerte ak iti asawa. Siyak siguro ti kagasatan abaket dito'y Pilipinas, Mare. Anak ko, kitaem ka dito'y relo. Nagpintasan ka di. Ni, nangalaan nyo di tangay. Ginatang yaw. Ay na, regalo jay amam kanyak iti kalman. Narabian nga minasimang pati di kalman. Tanag-overtime man nagpasada. Iso rinigalwan nag-itirilo ka. Ay na, nagmayaton. Talaga mo ni tatang Papaapalandak manon. Saan mo't
Ibagbagak laeng met. Proud ak ngamin ijay amam anak ko. Wen nga rod, kukwaklatan ati umapapal kada kayo. Ala, bayam, tainton sumaron no, ibagak, tailak aman na Ay, saanan nanang. Oh? Isupay mo tapaggastusan da. Kabalak mo ti gumatang iti gamit ko no kayat ko. Ti kayat ko kumangarot ko tadamo mang regalo kanyak. Regalwan na kumamo di manugang yung ay, awam lalailuan na. Oh, anya palat kuko am ngay. Mangan kamutin asam ta. Di mo pa'y mo ikan ti platok mo titiin na po'y mo. Talagang awan lalailwam, Ramil. Apay masapol? Kabaalam mat ti aggaw iti kanam. Awan pa'y lalailwam mo. Anyat mapaspasamakan ka aya. Apay akasta ka. Sigod mo't na magsigao iti kanan na saan aya? Ala, wanon, mangantan. Imbag pa'y ka ni nanang. Nakalalailo ni tatang kang kuwana. Ngamsi ka, awan pa'y lalailwam mo. Di naksa ngamin ay ayatan. Ay naunay kan aya. Sigod mo't akastoyak saan aya? Apay di ka pala nairwam? Nala, mangantaki din. Talaga di ka makarik na. Nanyata mong isulatan. Amom lakay. Tunggal ipakita ken ni Santa nga anak ta dagiti irigregalom kanyak. Ken tunggal istorya ti kinalailom kanyak. Kasta unay a panagapal na sika. Okay. Anyat ko na ngay bakay. Sana all kung kunana ah. Sad nga bin analailo jay manugang taken kuana. Kahit kasya siguro at talaga ti kinatao na ah. Saan asyowe ako nada? Oh? Nga ta. Amagan mo't no, adda babae na. Iso asaan asweet ken ni Santa. Ha? Awan mat siguro. Jakpat yan nga agbabae ni Ramel. Nasingpet mo't na dyan ti kunak. Nga ta? Apay nga rod ngay asaan analailo ken ni Santa. Di na pa'y kano ibagbagati, I love you, ken kuana. Anda nga raw ti kakasta at tao. Saan da asyowe? Naibaglakit din ta, showy ka, anya. Banag apakaragsak launay. Feeling ko ngamin kat nakapat patagak launay ken kalakay. Ay, siyempre ah. Love na love ka nga ron. Bakit? Wow, I love you. I love you too, narding lakay ko. Talaga ang madlaw no ipatpatag na kati asawam anya mare. Ah? Taapay mat, mare. Wana takasla ka na yun na blooming ka. Presko ka na yun tarupam. Kan naisampay. Kaduan mo't mare. Kasta talaga no, nadungo ti asawam. Ay, imbag man. Hangam siyak, Kasla ka aruban sa laangan ti pangibilbilangan di asawak kanyak. Iliwag tinapalabas no makitkitak ti kinalailo yoken ni pare. Iliwag ti panangibagbaga na iti nagpintas ka bakit? I love you bakit? Ay, nagsiksi ka bakit? Kakasta ti bagbaga na kanya kidi. Ang amitangay, nagangdod ka. Kung kunana kidin. Anya? Ay, nagloko ba't dahil nga asawa mo? Ang awan nga ta, babae na, mare? Laklakayan na nagbabae pailaan. Ay, anya ta mo, mare? Ay, sus, awan lin na kayan iti dayta. Kat no adda pa'y agtawon iti 70 plus, kat agbabae pailaan. Asino kumamot timang patol kang kwanangay? Kasaan mo ta pensyonado? Awan mo makukwarta na. Ay, kapaliiwam laeng, amare. Taamangan no agbababae mo ten. Iso timam naiken ka. Ay, narigatan. Adamo ta kanayon ni Jay Balay. Saan mo ta rumrumwar? Sagpaminsan mo la rumwar no kwa. Papapanad na ngay, mare. Ijay ili no kas jay nga damapan nagatangan. Ne, mare, kita
Amang ano pagpampambar na lajay mapanagat-gatangan, agam kinapudno na hadagayam sarsaraken na ijay ili at chicks na. Ha? Paliiwem jay asawa manak ko. Kastoy matlatim bagak ni Nana Maberta. Kanayon na ngamin nga istoryaan kanyak, anatamnay kano nila kay na kenkwana. Awan kano lalailwan na. Iso nga imbaga kapaliiwan na. Amangan no adakit di mat chicks nan. Ha? Iso paliiwan mo't jay asawa manak ko. Amangan no adda babae na. Ina, urayak lang tibayo mo't itiday ta nga ibagbagayo. Kasta ngamin, tidaduma alalaki. No saan daan nalailo iti asawa da? Sa bali, ti paglalailwan da. Kasta nga tangag paiso nanang? Jakbot kit di sigurado no adda chicks nila kay mo. Agam, paliiwom laeng anak ko. Awan kastay ag sigurado. Ibagamtag paiso kanyak Ramel. Adda babae man niya. Anya ka din na itang ibagbagam santa. Anya babae nga ibagbagam mat. Inkarigatak to pa itinagaram kan kaide. Ta mabainak nga agaram. Dahil nadulaki di agbabain. Awan iti panunot ko dahi ta. Ape nga ruda kasta ka. Kaslawan patagkukan ka nga asawam. Jak marik na napatagakan ka. Pati anibersaryo ta di mo pa'y malagip. Pati Valentine's Day, di nakpay may kan matitisabong. Ulay kan, aya. Anyat naknakan mo aya, takas ti ibagbagam. Saan ka matasigura kasta? Ada siguro sa bala pagpampanda siyam. Nakakita ka siguro ni ti kasukat ko, Ramil. Maturog takit din, tani. Masapa akpay ngagtrabaho inton bigat. Saan man atila pampanunutam? Tawan kinapudno, dagitangat atapam. Umyanak man pala dito balayo, tatang. Nay, apayag. Nagapakayaw iti asawam. Saan mo kidi nga masurunak? Kumarkaro mo ti kinatamnay na kanyak. Apay aya. Yap, apal ko nga min di asawak kada kayo. Nagdungo kayo kaninanang. Kanayon pa arigalwan nyo. Ngam di manugang nyo, uray na laylay la kumasabong di nakpay may kamot. Iso nga tapa ka di nakayayatan. Nga amangan no da babae na. Ay naanak ko. Saan ngagpapada na iti lalaki? Adda siyo adamot saan? Basta. Diyak pa'y lagawin, tatang. Apay, adaya pamanaknak mo nga adda babae di asawam. Awan matkit di ang madmadlaw ko nga ron. Ay nadyak mamatay nga babae ni Ramel. Sigod sama takas dyan di ugali na. Basta, apalak launay ni nanang. Kas kumamot kada kayo ni Ramil. Unay ka nga tan na nakaragrag sakak no kasta, tatang. Adda ka din ni Santa Nanang? Adda. Ngam, di na kanu kayatan ti agawid. Apay kanungay. Saan kami matanagapa? Awan mo't madingay inaramid ko kinkwana. Anya ngawan? Kat no addan samot ngaminan babaem. Ha? Allah, awan mo't ananang. Anya ko maaga po nga agbabae akngay. Kat ay ayatak launay ti anak yaw. Atapan ni Santa nga adda babaem. Tanagtamnay kamot ngaminan kenkwana. Sigod matakastoy ko nanang. Amuna mo't dayta. Lailwem mo't ngamin maminsan Amom ngaminan niya. No, malamlambing ti babae, kay kayat mi dayta. Ha? Uraya sinumot siguro nga asawa no natamnay ti asawa na kenkwana talaga nga gatap. Nanang? Ti mo la matultulad ni tatangyo. Naglailo kanyak. Uray saan ko a birthday rigrigalwan nak. Itimtimplaan nak iti kapit. Igawan nak iti kanakan. Masahyan nak pay no daduma. Nanang? No kayat mo nga agawid ni Santa Ijabalayo. Ay aywem. Lailwem. Sagutam iti sabong no kasapulan. Kasaritak man nga rod nanang. Inka pa'y mangala iti irigalom ken kuana.
Makisarita ka nga ima-ima, awan kasano ay ayom nga inukasta, Anyat gagaram, Ramil. Umay kasukunan, tagawid kan bakit. Sorry, no nyaman ti saan mo nagustuhan nga inararamid ko. Ikarik, ano anya ti kayat mo nga aramidag, iso ti masurot. Ah, Ewan gaya, chocolate para kin ka, santa bakit? ni. Apay, anyat naknakan mo. Alan, awata mo bakit? Tayo nangin at chocolate na ita. Agawid tan wine, ta nagluto aki tinaimas asidaan. Tayo paboritong asidaan tilinutok. I love you bakit? Ha? Agkan ka man, Ni. kailiw ka. Mwah. Ay, unay ka ti nagpintas nga asawa ko na ya. Di ka kadagpaspasog noon. Ay, ayatan kamot kahit. Awan babaik. Wala. Agawit tanwain. Nanang, at the good news ko kada kayo. Ay na, nagbalbaliwan ni Ramil. Talaga? Ay katmayat nga rod kasta anak ko. Sana na natamnaykin ka? Saan, nanang? Nagbalbaliw nga rodan. Nagbalina na sweet. Naglailon kanyak di manugang niyo. O di mayat no kasta. Awanan ti pagparpari ko taman ako. Anya din ang ikaw. Ni Ramel, 5 ilon kunam santa. Wen tatang, kas kada kayo, tila mairigregalo na mutun kanyak. Ay na, makapayat nga rod. Ay sos, delikado na itan santa. Ha? Agbababae lakit din, jay asawa. Anya? Ang babae nga. No kaano alim mailo, at da babae na. Uray agpinus tata santa. Adda babae di asawa no kasta ter aramidin na. Isu nga agpaliiw ka anaimbag anak kao. No kasta. Adda babae nardig. Awan, adda aya. Iyag mo na ita cellphone. eh. Hello, kunam. Apay nga. Hello, kunam. Hello. Hello, sweetheart. Ayan mon. Matuukan ako na mangururay kan ka dito'y hotel. Makitam. Si kamot gayam ti adda babae na nardeng. Hoy, babae! Urayan nak tadata ti agsarak, Sa dino ti ayan mo, tao may ko ipagat-pagat tarupam! Hello! Hello! Ha! Maputing matlag kayam ti awan ng bain! Iyag mo ta cellphone ko bakit? Anya ka ka day? Saan ko ababae na jay? Aglibak ka pailaan, ket naglawag lang nga rodo na sweetheart ti awag na ken ka. Ket hotel pa'y jay pagsarakan niyo. Apay, nardeng. Apay nga raramidam ti kastoy. Kundi la ilo ka kanyak. Gempang kalub mo lagayam iti panagbababay ti kasya nga raramidam. Walang ka iti bain. Nanang, gusto daytan. Pagsaritaan nyo na yung bagdayta. Sana kasta. O anya, kasjay ti kayat mo nga aramidak, bakit? Ti kas iti naramid ni tatang, nga agbalinak analailo kan managregalaw, ngam iti likodan lay takad agbababae akayam. Ramil. Kas tauna ya pa nang ipalastog ni nanang. Pasaray papaapalan na kapayon, gapo iti kinasweet ni tatang ken ko na, ngam agbababae mo't gayam. Ay, wan nga ron. Ay, style na lagayam ti kasjay. Tapno makaluban tar aramidan na. Iswasi ka, saan man atila apalam bakit? Noan niya ti kinataok, aklonam. Aw-awatan naklatan no sa anak asyawikin ka. Tasigod mo, takastoy ko, manipod nagasawa ta, saan? Wan matkit di Angam napuutam ka rin, anak babae ak. Saan pa, Ramil? Gapo, ta ay ayatin ka.
Uray sa anak unay aswit wano nalailo kan ka, ta saan ka anay nayunan kan isuksukat. Si kalatta ti kapatgan kan kakaiso na nga ipitpitik ti pusok. Ay, agyaman nak nga rod lakay. Kut pasensyakan Ala, awan kanyak na jayon. Basta na ito'y tilaglagi pamuan. I love you akanayon, bakit? I love you mo't akanayon lakay. Naurnos mi nga rod ti pagbagi mi iti asawa ket nagpinasensya kami ket datatangmat kaninanang nagkapyada mutlaan. Kat saanan nga inulit ti amak ti naramid na. Kat ita naragsak damanan nga agdandan na. Alakastan, tigayam mo, Santa. Alagagayam di tan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, di ti drama tayo. Manang Biyana! Ano lakay? At damot din katulong dabiring akaaruba. Kahit anya ko mano adan katulong da. Agpalangguad manan isa kundi katulungan. Anya ko matibibiyang mo aya. Anda nga rod kwartada apagbayad na iti katulong. Adado mo lang amang ti kwarta tangam iso. Ay na, mangrugi ka man ako na akon Marta. Di ka man nagpaatiwan. Ado man nga ibagbag-amawn. Kagpay sumag. No kaya na kag pinakita kami iti pasbok. Tapin nangatwan iti kargana. Agtal na ka man. Tila sasawam. Di ka laagbain. Anya ka matin? Awan pa'y napuutak mo takin ang pianak. Kontrabida ka kanayon kanyak. Kasanaw kat awan mo't umnaw nga ibagbagam. Jak mo't kayat akanunungan ti mading aramid mo Awan pa'y ganas mo kang kamag. Iso nga rod ang nagasawa tatap na agkakampita. Saan mo't ta kontrabida ka mo't? Inkaglotaw tanay, malimanay. Awan ganas kaw ang makiapakin ka ita. Nabanuga ka nagpasada. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, mate? Uwan anak ko, tada ko maibagak. Ay, marignak nga minan, di pa nagkapsot ko. Kan oray ti amam, adu matan ti rekrik naan na. Kasla marigatan akong ngagtrabaho iti unag ti balay. Ikat di yo pilitan tiyag trabaho no di yo kabaalan. Kapilitan mo nga ron ngagtrabaho, aktawa mo maibaon. Ada ko makatulong. Ha? Mabain ako mamang ibagang amok matkid di aman nakaawat ka, nasimpot ka, kan naparabor ka nga anak. Ay kat mangalo tayo ti katulong yung ananang. Sana problema na ita. Ngam kita nyo ta di mapagtal ka na babaunan ti alaan nyo. Wan, siyak ti makaamo anak ko. Adaw ti masapulan ababaunan dito. Ala nga ron, makamu kayo ngagsapol. Tanay, adda akat nga ron dito adayaw. Kahit mangala kami nga rodan iti babaunan. Una nang, tapno adagloto iti kanan nyo. Kan mangilabay ti kawusyo kanitatang. Ay naiman nugutan dya anak talakay. Mangalata ka nun iti babaunan ta dito'y balay. Kunak tupay ka ita di ka man makaidnan, Marta. Di ka man ngamin nagpaatibon ka ni Bering akaaruba. Ay, awan pa kibyangan ni Bering iti day tabanag. Di mo man iramraman iti saritaan day jay. Tamasuronak no malagip ko ti binulod na blender ta. E den sublina nadadaalan. Oray ko man no sinukatan na. Ay na, nabaybayag daytan. Dua tawanan tinapalabas. Isupa natin sang kalagip mau. Ay, ala, rumwara mga raw. Tay nakagsapol itagbalin na katulong. Tanay, marigatan ako nga agdalos, aglabak naglutaw. Kaya't kumutin taginan na. Aginan na kamutin nga agpasada. Uray tadaman ni Ronnie nga anak tayo abroad. Saan natabaybayan day jay? Isaw timang suporta ka data? Ay saan? Kabaalak pa'y tagpasada. Sayang tikita kiti inal daw. Isupay paggatang iti masapsapol diti balay. Di tay panamnama amin ka ni Runay ta kaasimot jay anak ta ngagtrabaho ija abroad. Nagrigat ti trabaho na ijay.
Anya nga iti trabaho iti balayo na Marta. Agdalos, aglabakan, agluto laeng, talya. Katwan mabalin na. Tawan pa'y matay inaplayak at trabaho. Awan pa'y awag da. Agkat kasanungay, mangrugi kan ngagtrabaho inton bigat. Katwan anana. Ag-stay inak when no stay out. Stay in latan. Tano stay out, kasla saan nakatulong no kasjay. Alang nga rod, da kayo ti makaamu na. Nana Marta, tataan no, mangantayon, nakaluto ako. Nay, nakaluto ka adagusan, talya. Kaano la itay daldalusam tinatang ngay sagpaw mo ijay lutlutom amasida. Napardas ngamin at talaga tigun-gun na iko tata. Kasta ati mayat ababaunan, alis tong aggargaraw, saan na naginad. Kababain mo tag ginad-ginad nga trabaho Mala, mangantayon nana, tata. Alang araw, tanay, mabisinak betang. Apay dayjay. Kasla naapgad jay luto ni talya, bakit? Kan medyo nakusal jay inapoy. Kan jay karne nagtangkad. Di namot inanger anaimbag. Kat imbagam ko maitay kan kwa na, ano? Mabainak bet nga raw. Ta siyempre, damdamo na pa'y laeng agtrabaho. Ang mga numaupay. Mala, bayam, tasyak to ti mangibaga. Nangal-ala ka pa'y lang kami ni tibabaunan. Kabaalam mataglutaw. Laim-ibas pa'y tilutom ang amisaw. Mabanugak nga ro din ngagtrabaho dito'y balay. Di nakla maawatan mutten. Kaya't kunti aginana. Talya, hinton maminsan di munton apgadan ti timpla ti lutom amasida Naapgad ayan nana. Saan mat? Natamnay tupay day ti kunak. Pasensya nana. Ngamkas jay at talaga ti timpla. Kano agluto kay tinapoy, linayam anaimbagan niya. Kano natangkan ti karne ang analayng atane. Kurang tingay pa may kanitatam nga ano. Awan pagkagat may kan pagngalngal may. Masikuranak mat nga min mabayag amaluto ti sidaan. Nugumatgatang kayo iti karne, pilyan nyo nga min mat tay saan anakulpot nana, tapno maluto adagos. Kanjak sa kaalaan na paglutuan di kaldero yo, iso amakusal ti lutwak no kwa. Kurang la iti linay dayjay. Husto mat ti kunak nana, ta inurasak mat, tano agluto ak ijay balay mi, saan mat akas jay? Wano, jay bagasyo nga tanana. Madinsa jay bagasyo. Sukatan nyo. Aniya? Hello, Nanang. Kumusta kayon? Ay, kastoy kanayon mabanog. Magnaak-labasit, mabanog akadagusan. Ikatagi na kayo lang, Di kaya agbambanog. Nagluto ak ngamin itay, takasanaw, di makaluto tinasaya at jibabaunan. No sana napgad, naksad. Pasaray makusil pa tinapuyalutuan na. Bakit bagaan nyo, Ananang? Ibagbagak mat, ngam natanggan ti ulo na. Agpakalaing mat. No kastamot laeng, sukatan yon. Sumapol kayo ni tisabali ababaunan nyo. Ay isaan, apaan nak, no ikatag. Kwa, nayunak sa laangan anak ko. Mabalain. Mga laak ko mamanan iti may sapay ababaunan. Anya? Di duan ti swelduan nyaw? Sana bali ata sano na dakal ti sweldo datag bingay damot iti trabaho. Ay kat, ala makamu kayo. Napatag kayo kanyak nanang. Iso di kay mabali na paayon iti kayat yung aramidan. Ipaay ko amin na kayat yung. Hello, di mat sikat ay sigod ababaunan ni Georgia? Ay, wala na. Pimanaw akon. Tawan ka no pang swilduda kanya akon. Anya trabaho mitangay dito'y ilay balasang kao. Agbirbiro ka nga ron nana. Di mat nalaing kang aglutaw. Ay wala na. Kano siyak tayo ayaban datong galadapaskan. Ta magustuan dati pa naglulutaw.
Kaya't mo tagbalin akok, ijay balay may balasan kaw. Ha? Agpaisaw? Kaya't ko ata na yawan trabaho kita nana. Adda babaunan men ngam, di na magkabailan taglutaw. Urag luto lat aramida ijay balay. Ay kawan na, day talagayam. Kaano nana? Inton bigatan, ano kaya mo, Janet? Itakit din ta sumurutak kada kayon nga gawid ijay balay yun nana. Ay kawan na, mala. Agkuyog tangarudan nga gawid, balasang kaw. Talya, iso ni Janet. Janet, iso mo ni Talya. Agtinulong kayo iti trabaho dito'y balay, wan. Ni, nasaya at adan ka duhak nana. Wan, si kati para dalos kan para laba. Nimot Janet ti para lutaw. Ay, wala nana. Ne, agluto laang taramida ka. Kasta laang titulagan tanan ha. Wan, tanitalya ti para dalos kan para laba. Agbingay kayo iti trabaho. At damot gaya mon babaunan nyo, mare. Aywan saan lamay sa duadapay. Ha? Ne. Agasam man. Imbag man, tada pagpasweldo yu kadakwada, mare. Ay ka siyempre matabiring. Anyat serbina nga dyan anak ko nga da Java Road. Kanya anak ko tinagdesisyon iti dayta. Ti kayat na agnamay kami iti amana. Agtugtugaw kami kanulaangan. Tapno makaina na kami anaimbag. Ay katmayat, amare. Uray di anak ko. Iso tinangibaga ang mga la kami iti babaunan mi. Takanayon mat ngamin nga agsakit ti sikat ko. Saan akayat di anak ko ngagtrabaho ak. Ay oray mo di anak mi No mabalin nga rod katalaw talaan na ababaunan. Ngamjak imanugot. Anya, nagadun nga itatalo. Huwag nga rod Kabalan na kanumaswilduan. Oray 5. Ngamda kami kanila kay tagmadmade. Ha? Medyo dakkel mga mintisweldo dyan anak ko Java Road. Tadakkel akumpanya dyan pagtrabahuan na. Ay katmayat nga rod ano kasta mare. Ngamsyak, maasyanak iti anak ko ijay abroad. Tanarigat ti trabaho na ijay. Iso ano pumigsaak, oray pagawida ko hindi katulong me. Takaasimot ti anak ko. Iso pa'y apagkastusan na. Ay, no dyan anak ko. Barya na lang at isusweldo na kadagiti babaw nun may. Iso nga one problema kan kuana. Apay ngay asyap ti pabasulam. Si kamat tinangitin ang kadagi dyan. Nay. Kano si ka? Aglibak ka pa ilang. Ay, sus. Apay dagi jay ngay. Agap-apa na mo tinbakay. Bye-bye dita. Gagangay na. Agab sa tupay katagapa. Dagitando kat saan nga agkabkabagyan ti saanan. Ay, inkakitaan ta ang mga nuag kinabilda. Natangsit ka gaya ma. Anay ko! Nay, ay, sus. Agapadan na talaga. Ay, agpinungat inkaanawaan ina. Nagloko mo dagitan. Sikan ati mga nawatan napigpig sa kang amsyak. Mga lakay di sa nga timbaan tanumon kay sabwag mo kadakwada tapno agtalnadan. Mala, mangantayon, tanay mabisina kaon. Oh, apay akuskusilapan nak si ka, Janet. Kuskusilapan kaya mag. Sika siguro ati mang kuskusilap kanyak. Di mo ipulagit kanyak ti ugalim. Adda tayo iti sango ti grasya. Di kay managapan. Talya, Janet, pangasiyo man. Dayta, Janet, ati bagbagaan nyo tanagtangsit. Tangsit nga Anay ko, agram ka na. Anay ko! Ay, naagtal na kayo man! Anya kayo matay! Husto na italkunak na! Di kag pinungot! Anay ka na! Di nakiraman na pungotan na! Tibok ka! Aglisi ka! Tapno di ka may ramraman, nana! Timat! Anay! Papanawa mi dan. Nagkunang kami na mga lakay ti doa babaunan. Anay ko! Nakaramutan pa'y tirupak. Nagsakit.
Papanawa mi dyan kunak. Basol mo matlaang na ita Agraraman ka kamain. Midyan at lang at ipapanawan nyo. Tasakti mo na dito eh. May matalya ti mangirugrug iti apa? Iso ti papanawan nyo. Agbati Dua kayaw, apo manaw. Awan nagbati ka na kayaw. Malas iti pagtangan tararamidan yaw. Ti kanayo na panagap-apa yaw. Isa apo manaw kailangan. Sinalbag kayaw. Gimatang magayam itilogan ni Biring akaruba. Kahit anya ko maita, di mo ko na ngagpagatang kamot ijay anak mo. Ay, sana awan nagmanehaw. Katsi ka Manjak, bisi ak ngagpaspasada. Jak masango na ita. Kadi siyak to tagmanehaw. Agsoro ak ngagdrive. Isoro nak. Ay, sana, bakit kan? Narigat ang makasuro ti bakit. Basta, kayat ko ti madaan itilogan. Ura jay saglalakalaang. Awagak janak ta. Papa na, Mare Marta. Amo na matandag maneho itilugan da ito'y abakit. Papanam ko nak. Kwa, ijay ilay, nga madarurayag. Ay, umay ka kumalumuganan. Agpaili ak matlaang. Ay, sana, ang tadarurayag. Alala mapangkalatan bireng. Panawan nak dito yan. Aguray pa rin talugan na nang tawan pangkastayaw. Nungay hulugan, anak ko. Narigrigat man na. Jak kayat kada pampanunutan na nga utang. Bayan niyo, taagurnong tayo pa eh. Kanon to pa'y ngay. Imbag no si bibiyag pa'y na tao, no makaurnong ka. Wen, agbyag kayo pa'y tinapaot na nang. Apayakas tati tsuram, aglaladot kamay. Napaay ka? Saan anapat ganti daw mau, ijay anak mau? Ay, masuronak nga rod. Nalaing mangagmanehon day di abiring. Akit, umapal ka manan, Marta. Ay, awanain, mabagtit kansan, gapoy ti kaapal mo, iti sigod na karibal mo. Agtal na ka mamag, karibala sasawam mag. Kat isumay, amok isaw anasakit tinakam mo kanibireng, ta isutiin kasar ti sigod anubyom. Tila salsalawasawam. San mo't Nalastog day jabakat, iso akasursuron ko. Di mo nga min maaklaw na napimpintasan ti biyag na ngamsika. Isuro nak tumang kiding agmaneho. Nalalaingak mo lama kasuro ang miso. Lungba ak to day dyan nadalugang ko. Ay, masadutak. Awan panawon ko agisuraw. Manaktak lang na ita. Awan mutlat lugan mo nga imanihaw. Agraraman ka mag. Kadantulat taa. Makagatang ak to itinapimpintas nga dayo alugan. Ngamjay lugan day dya abireng. No kasta, ilakla ko yu jay lugan nyo baraw. Wala na. Sukatan mi maniti dakdakil. San kami ngaminin nga umanay? Ay sayang, nada kumakwartak gatang kun. Ay, bagay yun na dyan nata. Automatic na dyan. Kung napintas pa ay. Ay, huluganan Hulugak iti binulan, kayat mau. Ay, mabalin mo ta na. Ang down kayo nga roda. Sige, manungay ti down ko barok. Anaw, mabalin ka numot hulugan jay lugan ni Siriakaw. Mabalin ahulugan. Kahit anya ko maita. Imbagak ahulugan ta. Anya? Ay, di ka man. Kung nga ron jay anak mo nga aguray pa'y na talugan. Apay ay ang agpilit ka. Sana bali at ahulugan mo't. Kan saan mo't unay anangin na dahi jay tasikanhan nga rod. Saanan? Gastos lang na ita. Nagano ti repair na jay alugan. Kadaanan nga min na jay. Sukatan ta ano ti repair na. Magastusan ka lang ti repair jay
Nay, apag-iso, ni Rooney ti umawag. Hello anak ko, ay nanay bagtay mawag ka. Ada ibagamikan ka. Ada nga mi naglaklako itilugan dito yung lugar tayo. Kathulugan ka no. Diyay lapag down ti probleman. Bayan nyo pala natalugan na nang. Ngamin, agawin ako ni Timabiit. Ha? Nay, apay agbakasyon ka. Nagka-problema ti kumpanya pag trabahuan mi. Isa pagawitin na kami na trabahador. Aniya! May cut kami ni ti trabaho mi nanang. Isong agawid kami. Aniya! Nagawid nga ro anak ko kat nabayagan na standby diti Pilipinas. Sana na nagsubli ija abroad, isa nagsapula nga ni ti trabaho na iti lugar mi. Aging nga nang asawan, katitadan bukod na a pamilya. Sana natungpal tarapaap ko, isa kukwaklatan ti umapapal iti padak abaket akalugara. Alakastan, tigayim mo, Marta. Alaga gayam di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang! Biyana!